Mo ni mag-process mga ka-idol nga gusto kag dinalian nga mga ka-idol nga magtanom sa basakan nga mga sahod mga idol. Ganion mga idol. Now, yung nga na ang akong namatan saon ng mga idol. Gumikan sa akong pagkabata hangtod lang karon mga idol mao gyud pangibuhat sa akong amahan mga idol. Mga idol. Ambot lang sa inyo mga idol unsa po itawag sa inyo anay sa amo mga idol ang tawag sa mo mga ka-idol. Kuan gyud dapog. Manigingon diri sa amo dapog mga ka-idol. Daghan pa kinaga mga ka-idol. Isabog na sa akong amahan tapos buntag na mga ka-idol bisan nimo mga ka-idol og tubig tapos dukdukon. Din paghapon pa mga ka-idol mao gyud nung baton mga ka-idol. Bisan gyapon mga ka-idol tapos dukdukon. Adlaw-adlaw ni man buhaton ng mga ka-idol.